Honestly, I think we're out of gas. So what are we gonna do now? Can I ask you something? What? You know I like you, don't you? Yes. And I hope you like me the way I like you. Yeah. And I just wondered if you would be my girl. Oh, Michael. Now it's official. I have something I have to tell you. Yes, Michael. I'm not like the other guys. Of course not. That's why I love you. I mean, I'm different. Thank you.
close at hand. Creatures crawl in search of blood to terrorize your neighborhood. And whosoever shall be bound without the soul for getting down must stand and face the hounds of hell and rot inside a corpse's shell. I'm gonna bring it to life. Stenches in the air, the funk of 40,000 years, and grisly ghouls from every tomb are closing in to seal your doom. And though you fight to stay alive, your body starts to shiver, for no mere mortal can resist the evil of the thriller. Ha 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 ha